En las vastas llanuras de Wyoming, donde el viento aúlla como un lobo herido y el sol quema la tierra como un hierro al rojo, Ledger McCann reinaba como el vaquero más rico del condado de Carbon. Su rancho, un imperio de ganado y tierra dura, se extendía hasta donde el ojo podía ver, bajo cielos nublados que prometían tormentas eternas. Ledger era un hombre tallado por el desierto. Alto, de hombros anchos, con ojos grises como el acero de su revólver y una barba que ocultaba las cicatrices de batallas pasadas contra bandidos y sequías. Vestía siempre con un abrigo de cuero marrón gastado, botas polvorientas y un sombrero negro que sombreaba su rostro curtido por el sol. Su vida era un libro de cuentas, dura, organizada, sin lugar para emociones que pudieran debilitarlo. Enterraba el dolor como se entierra a un caballo muerto, profundo y sin mirar atrás. 3 años atrás, en una noche de tormenta furiosa, el río Platte se había hinchado como una bestia enfurecida. Maggie, su esposa, una mujer de cabello oscuro y rizado, ojos profundos como pozos de agua clara y una sonrisa que podía calmar hasta al más salvaje de los mustangs, había cruzado el puente endeble para visitar a su hermana en el pueblo vecino. El agua rugió, el puente cedió, y Maggie desapareció en la corriente negra. Buscaron durante días. Ledger cabalgaba incansable, gritando su nombre contra el viento helado, mientras la lluvia azotaba su rostro como agujas. Encontraron solo su chal, enganchado en una rama baja, empapado y rasgado. No había cuerpo. Se la llevó el río, dijeron los vecinos, con voces bajas y miradas piadosas. Ledger detuvo la búsqueda. Está muerta, murmuró, y volvió a su rancho con su hijo Beston, un niño de 4 años entonces, ahora de 7, de cabello rubio como el trigo y ojos inocentes que aún buscaban a su madre en cada sombra. La vida siguió su curso implacable. Ledger criaba a Beston con mano firme, le enseñaba a montar, a disparar, a contar el ganado bajo el sol abrasador. El niño crecía fuerte, pero en sus sueños murmuraba el nombre de Maggie. Los domingos, después de la misa en la iglesia de madera crujiente del pueblo, regresaban en el carro traqueteante, con el polvo levantándose como fantasmas detrás de ellos. Era uno de esos domingos, con el cielo plomizo amenazando nieve temprana, cuando Beston, sentado al lado de su padre, extendió su bracito y señaló hacia el rincón del puesto de comercio. «Papá, mira. Esa es mamá». Ledger frenó el carro con un tirón seco de las riendas. El caballo negro, Cole, relinchó protestando. El vaquero entrecerró los ojos, escudriñando la figura acurrucada contra la pared de adobe. Era una mendiga, envuelta en harapos sucios, con el cabello enmarañado cayéndole sobre el rostro demacrado. Mecía una muñeca de trapo en sus brazos, canturreando una melodía rota, como si acunara a un bebé invisible. «No seas tonto, hijo», gruñó Ledger, pero su voz tembló ligeramente. Algo en esa postura, en el modo en que sus manos delgadas aferraban la muñeca, le heló la sangre. Bajó del carro, sus botas resonando en el suelo polvoriento, y se acercó con pasos lentos, como si temiera despertar a un fantasma. Al llegar cerca, levantó el sombrero de la mujer con el cañón de su revólver, con cuidado. El rostro que emergió era el de Maggie, más delgado, con ojeras profundas como cañones erosionados, y ojos vacíos, perdidos en un abismo de olvido. «Maggie», susurró Ledger, su voz quebrándose como madera seca. Ella lo miró sin reconocimiento, meciéndose aún, la muñeca presionada contra su pecho. Beston corrió hacia ella, arrodillándose en el polvo. «Mamá», exclamó, tocando su mejilla con dedos temblorosos. Maggie parpadeó, y por un instante, una chispa de algo, quizá memoria, quizá instinto, cruzó sus ojos. Pero se desvaneció rápido, dejando solo confusión. Ledger sintió una oleada de vergüenza que lo golpeó como un puñetazo en el estómago. ¿Cómo no la había visto? El pueblo era pequeño, un puñado de casas de madera y salones polvorientos, pero ella había estado allí, en los márgenes, sobreviviendo de migajas que los transeúntes le arrojaban. Sobrevivió al río, le contaron después los vecinos, avergonzados. Golpeó la cabeza contra una roca, emergió río abajo, aturdida y sin memoria. Vagó hasta el pueblo, pero nadie la reconoció bajo la suciedad y el trauma.
Pensamos que era una loca errante, dijeron. Ledger la levantó con brazos que temblaban, envolviéndola en su abrigo. El viento frío soplaba, levantando remolinos de polvo que bailaban como espíritus inquietos. Llevó a Maggie y a Beston de vuelta al rancho, donde el fuego crepitaba en la chimenea, pero el calor no podía disipar el frío en su corazón. Esa noche, mientras Beston dormía abrazado a su caballo de madera, un juguete que Maggie le había tallado antes del accidente, Ledger veló junto a la cama de su esposa. Ella yacía allí, limpia ahora, con un vestido viejo que aún olía a lavanda seca. Murmuraba incoherencias, aferrada a su muñeca de trapo. 3 años, pensó Ledger, el peso de la culpa aplastándolo como una avalancha. Al amanecer, con el sol tiñendo el horizonte de rojo sangre, juró redimirse. Preparó un desayuno simple, huevos, pan y café fuerte, aromas que flotaban en el aire como recuerdos invocados. Maggie comió despacio, y al probar el café, sus ojos se iluminaron. «Esto. Lo conozco», murmuró, su voz ronca por el desuso. Ledger sintió un atisbo de esperanza, frágil como una rama en el viento. Pero el camino sería largo. Llevó a Maggie al doctor del pueblo, un hombrecillo con anteojos empañados y manos temblorosas por el whisky. Trauma cerebral, diagnosticó, examinándola bajo la luz mortecina de la lámpara de queroseno. La memoria puede volver en pedazos, o no volver nunca. Necesita cuidado, amor, rutinas familiares. Ledger asintió, su mandíbula tensa. De regreso al rancho, empezó a reconstruir, le mostró la silla donde se sentaba a coser, el edredón que había tejido con sus propias manos, patrones de estrellas y caballos bordados en hilo descolorido. Maggie tocaba las cosas con dedos vacilantes, como si explorara un sueño borroso. Beston, con su inocencia, le contaba historias de antes. «¿Recuerdas cuando me enseñaste a montar, mamá?» Cole era joven entonces. El pueblo bullía de rumores. En el salón, bajo nubes de humo de cigarro, los vaqueros susurraban, ¿es realmente ella? O Ledger se volvió loco de soledad. Un oficial del condado, un hombre alto y delgado con bigote encerado y placa reluciente, llegó al rancho en un caballo bayo, levantando polvo en el patio. «He oído de una mujer con problemas mentales», dijo, su voz fría como el acero. «Si no puede probar quién es, la llevaré al asilo en Cheyenne». Ledger sintió la ira subirle como bilis. «Es mi esposa», gruñó, su mano rozando el revólver en su cadera. Pero fue Maggie quien salvó el momento. Al ver a Cole en el corral, extendió la mano. «Cole, mi caballo negro», murmuró, y recitó un recuerdo privado, la noche en que lo compraron, bajo una luna llena que iluminaba el prado como plata fundida. El sheriff, un viejo amigo de Ledger, intervino, «es suficiente prueba». El oficial se marchó, derrotado, mientras el sol se ponía en un estallido de naranjas y púrpuras, tiñendo el paisaje de un resplandor cinematográfico, como si el cielo mismo celebrara la victoria pequeña. Pero Ledger sabía que la batalla apenas comenzaba. El rancho de Ledger era un bastión contra el mundo salvaje, cercas de alambre espinoso que serpenteaban por colinas áridas, corrales donde el ganado mugía bajo el sol implacable, y una casa de troncos que crujía con cada ráfaga de viento. Dentro, el aire olía a madera quemada y cuero curtido. Maggie se movía como un fantasma en vida, sus pasos suaves sobre el piso de tablones desgastados. Vestida ahora con sus ropas antiguas, una falda beige polvorienta y una blusa verde oliva que acentuaba su figura delgada, tocaba los objetos con una curiosidad teñida de melancolía. Beston la seguía como un cachorro fiel, mostrándole su caballo de madera. «Lo tallaste tú, mamá. Mira, tiene hasta las crines». Ledger observaba desde las sombras, su rostro iluminado por la luz temblorosa de la lámpara. Cada noche, después de arropar a Beston, se sentaba junto a Maggie en el porche, donde el cielo estrellado se extendía como un manto infinito. El viento nocturno traía el aroma de pinos lejanos y tierra húmeda, y en la distancia, coyotes aullaban su lamento eterno. «Cuéntame de nosotros», pedía ella, su voz un susurro frágil. Ledger hablaba con voz grave, describiendo su boda en la iglesia del pueblo. Ella con un vestido blanco bordado, el nervioso bajo su sombrero nuevo,
el sol filtrándose a través de vidrieras polvorientas. Bailamos bajo las estrellas, decía, y Maggie cerraba los ojos, intentando atrapar el recuerdo como a una mariposa elusiva. Pero los fragmentos venían despacio. Un día, mientras cocinaba estofado en la estufa de hierro, el olor a cebolla y carne la hizo detenerse. Esto lo hacía para ti, después de un largo día con el ganado, murmuró, lágrimas rodando por sus mejillas sucias de hollín. Ledger la abrazó, su cuerpo rígido al principio, luego cediendo al calor familiar. Beston irrumpió, sosteniendo una muñeca de trapo roja que había encontrado en el ático. Mira, mamá. Es como la tuya. Maggie sonrió por primera vez, una sonrisa verdadera que iluminó su rostro como el amanecer rompiendo la niebla. El pueblo no dejaba de murmurar. En el puesto de comercio, bajo el techo de lata que resonaba con cada gota de lluvia esporádica, las mujeres chismeaban, Ledger la trajo de vuelta, ¿pero está loca? ¿Qué si se escapa de nuevo? Un vaquero rival, envidioso del imperio de Ledger, esparció veneno, tal vez no es ella. Tal vez es una impostora buscando su fortuna. Las palabras llegaron al rancho como un viento maligno, y Ledger sintió la tensión crecer en su pecho. Cabalgaba solo al atardecer, con Cole galopando por praderas doradas por el sol poniente, el polvo levantándose en nubes que ocultaban su silueta como un velo de misterio. Una tarde, con nubes tormentosas acumulándose en el horizonte como ejércitos en marcha, el oficial del condado regresó, esta vez con papeles oficiales enrollados en su mano. Pruebas insuficientes, declaró, su voz cortante como un cuchillo. La ley dice que los inestables van al asilo. Ledger lo enfrentó en el patio, el sol bajo proyectando sombras largas y dramáticas, como en una escena de duelo cinematográfico. Beston, escondido detrás de la puerta, aferraba su caballo de madera. Maggie salió entonces, su postura erguida por primera vez. Tocó el brazo del oficial, mirándolo con ojos claros. Recuerdo el río, dijo. El puente crujió, el agua me arrastró. Golpeé la cabeza, pero soy Maggie Mackenzie. Y este es mi hogar. El sheriff llegó a caballo, levantando una polvareda que bailaba en el viento. He investigado, dijo, su placa brillando. Vecinos río abajo la vieron emerger, aturdida. Es ella. El oficial frunció el ceño, pero se retiró, su caballo relinchando en derrota. Esa noche, alrededor de la mesa iluminada por velas parpadeantes, la familia cenó en silencio cargado de emoción. Maggie extendió la mano hacia Beston, tocando su mejilla como en el porche del puesto de comercio. Hijo mío, susurró, y el niño lloró de alegría. Ledger comenzó a reconquistarla cada día, como había prometido. La llevaba a cabalgar por los senderos que solían recorrer, con el viento azotando sus cabellos y el sol tiñendo la tierra de oro. En una colina, bajo un roble solitario que se erguía como un guardián antiguo, le recordó su primer beso, aquí, después de un rodeo. El mundo se detuvo. Maggie se inclinó hacia él, y por un instante, sus labios se rozaron, un beso tentative que despertó ecos del pasado. Pero la amnesia era un enemigo astuto. Algunos días, Maggie se perdía en brumas, meciendo su muñeca de trapo como si aún estuviera en la calle. El clímax llegó en una feria del pueblo, con carretas adornadas y música de violines rasgueando en el aire polvoriento. Ledger decidió confrontar los rumores. Llevó a Maggie y Beston al centro, donde la multitud se arremolinaba bajo banderines descoloridos. Miren bien, proclamó, su voz resonando como un trueno. Esta es mi esposa, viva y de vuelta. Maggie, vestida con su mejor falda, sostuvo la mano de Beston. La gente murmuró, luego aplaudió, algunos con lágrimas. Un viejo minero gritó, bienvenida, Maggie. Con el sol naciente pintando el horizonte en tonos rosados y dorados, como un lienzo cinematográfico de redención, la familia Mackenzie regresó al rancho. El camino serpenteaba por cañones rocosos, donde sombras alargadas jugaban con la luz, creando una atmósfera de tensión resuelta. Maggie se sentó en el carro, su muñeca de trapo aún en el regazo, pero ahora la miró con distancia. Ya no la necesito, dijo, extendiéndosela a Beston.
tengo a mi familia de verdad. El niño la tomó, sus ojos brillando como estrellas en la noche clara, y la abrazó contra su pecho. En casa, la rutina se asentó como polvo después de una tormenta. Ledger trabajaba el ganado bajo cielos vastos, su silueta recortada contra el paisaje árido, pero ahora con un propósito renovado. Cada atardecer, reunía a la familia en el porche. Maggie sentada en la mecedora que crujía suavemente, Beston jugando con su caballo de madera en el piso de madera astillada, y él de pie, con el revólver en la cadera y el sombrero inclinado. Contaban historias, de aventuras pasadas, de bandidos perseguidos a través de desiertos interminables, de noches bajo estrellas que parpadeaban como ojos curiosos. La memoria de Maggie volvía en oleadas impredecibles. Un día, mientras tendía la ropa en el viento seco que azotaba las sábanas como velas de un barco fantasma, recordó el nacimiento de Beston, lloraba fuerte, como un ternero recién nacido. Ledger sonrió, su rostro endurecido suavizándose por primera vez en años. La llevó al río, al lugar del accidente, donde el agua murmuraba ahora plácidamente, reflejando nubes blancas. Aquí perdí todo, dijo ella, temblando. Y aquí lo recupero, respondió él, abrazándola mientras el sol se hundía, tiñendo el agua de rojo sangre. Los desafíos no terminaron. Un invierno prematuro trajo nieve que cubría la tierra como un manto blanco y traicionero, recordando a Ledger las tormentas de su juventud. Maggie sufría dolores de cabeza, ecos del trauma, y en esas noches se acurrucaba junto al fuego crepitante, murmurando fragmentos de canciones olvidadas. Beston la consolaba con dibujos. Caballos galopando, familias unidas bajo soles radiantes. Ledger velaba, su revólver siempre listo, no contra bandidos, sino contra el miedo que aún acechaba en su corazón. El pueblo cambió, los rumores se convirtieron en leyendas de milagro. En el salón, bajo lámparas de gas que proyectaban sombras danzantes, los vaqueros brindaban por Ledger, el hombre que venció al río. Él ignoraba la fama, enfocándose en su familia. Una primavera, con flores silvestres brotando en praderas verdes, Maggie recordó todo, su amor por Ledger, las risas con Beston, la vida antes del abismo. Te amo, le dijo una noche, bajo una luna llena que iluminaba el rancho como un faro de esperanza. Ledger sintió el peso levantarse, reemplazado por una calidez que derretía el hielo en su alma. Cabalgaron juntos al amanecer, con Coul y un pony para Beston, el viento carre en aromas de tierra renovada. El paisaje se extendía infinito, un tapiz de colinas y cielos, donde el pasado se desvanecía como niebla matutina. Cada día te ganaré de nuevo, juró Ledger, y en sus ojos grises, por primera vez, brillaba no miedo, sino esperanza eterna. La familia Mackenzie, unida contra el oeste salvaje, cabalgaba hacia el futuro, con el sol elevándose en un estallido de luz cinematográfica, prometiendo días de paz en medio de la tormenta.